Jeleniogórskie środowisko osób bezrobotnych od lat podejmowało starania o utworzenie tej komisji w Radzie Miejskiej. Pomysł jednak nie spotykał się z zainteresowaniem wymaganej liczby radnych, która miałaby w tej komórce zasiadać, a pracy jest co niemiara. Dwa główne zadania przed komisją. Po pierwsze sprawienie tego, by w Jeleniej Górze bezrobocie nie rosło, a niestety prognozy dla Polski są takie, że bezrobocie będzie rosło, ponieważ ta koniunktura bardzo mocno zwalnia. I druga rzecz to taka, by w Jeleniej Górze, jeżeli miejsca pracy będą powstawać, to by były na tyle atrakcyjne, by było to także szansa dla tych wszystkich młodych jeleniogórzan, którzy wyjechali na studia, by mogli tutaj wrócić, ponieważ mamy świadomość, że jeżeli nie będą tutaj powstawać dobre miejsca pracy z dobrą kaucją, z dobrymi pensjami, bądź nie będzie warunków do zakładania własnej działalności gospodarczej, to ci młodzi jeleniogórzanie na pewno do Jeleniej Góry nie wrócą. Komisja, choć nareszcie powołana, nie może podejmować żadnych działań, ponieważ podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej nie został wybrany jej przewodniczący. Dwóch kandydatów, Oliver Kubicki z Prawa i Sprawiedliwości oraz Leszek Wrotniewski z Platformy Obywatelskiej, uzyskali tą samą liczbę głosów. Myślę, że te sprawy personalne nie powinny być najważniejsze. Myślę, że powinniśmy tutaj się wznieść ponad te podziały i wspólnie pracować, więc liczę na to, że na najbliższej sesji przewodniczący będzie powołany. Komisja do spraw zatrudnienia i rynku pracy, kiedy już zacznie funkcjonować, będzie zajmować się nie tylko bieżącymi sprawami bezrobotnych, ale także monitoringiem bezrobocia oraz zobowiązaniem prezydenta do skuteczniejszego zabiegania o nowych inwestorów. Uważam, że ta komisja powinna zająć się warunkami prowadzenia biznesu i ułatwień dla firm i przedsiębiorców, którzy tworzą te miejsca pracy, gdyż to jest podstawa, a nie może to być komisja taka interwencyjna, to znaczy zajmowanie się przede wszystkim jakimiś drobnymi sprawami indywidualnymi. Przestrzegam przed jednym, żeby to nie była tylko sprawa bezrobotnych, ale głównie, żeby była to sprawy związane z tworzeniem nowych miejsc pracy, bo to się bardzo ładnie na siebie nakłania. Przewodniczący komisji zostanie wybrany najprawdopodobniej podczas kolejnej sesji Rady Miejskiej, która odbędzie się pod koniec listopada.